Ntev thiab ntau xyoo los lawm, yog muab piav thiab xam los ces ntshe twb tau li ib tiam neeg lawm. Lub sij hawm ntawd nyob rau hauv nroog Looj Ceeb, muaj ib tug tub hluas muaj lub npe hu hais tias Ceeb Foob. Ceeb Foob yog ib tug tub hluas uas nyiam tshuab qeej heev. Txhua txhua lub tsiab peb caug Ceeb Foob yeej mus tshuab qeej tas li xwb, thiab mus koom cov tsev uas muaj kev tsaus ntuj los yog hais tias tus tib neeg twg tau ploj lub ntiaj teb no mus lawm. Ceeb Foob yog ib leej tub uas muaj lub laj lim tswv yim thiab nyiam pab tib neeg zej zog heev. Tab sis nyob rau hauv Ceeb Foob lub neej, hauv Ceeb Foob lub siab, yeej tsis tau muaj dua ib tug hlub los yog hais tias tham dua ib tug hluas nkauj los dua li. Yog li muaj ib hnub Ceeb Foob thiaj tau mus tshuab qeej, tab sis hnub ntawd Ceeb Foob cov phooj ywg lawv tau los tsev ua ntej tag lawm, vim hais tias Ceeb Foob raug ib co kwv tij los yog hais tias kwv npawg lawv tau cheem, vim hais tias lawv xav nrog Ceeb Foob tham. Ceeb Foob twb tau nrog lawv tham tsaus ntuj ntais kiag lawm, yog li Ceeb Foob thiaj tau los tsev ib leeg hmo ntawd. Ceeb Foob lawv lub tsev nyob rau nram qab tshav nyab hoom. Ceeb Foob lawv yuav mus liaj mus teb los yeej yuav tau dhau lub tshav nyab hoom no mus los. Hmo ntawd Ceeb Foob thiaj tau los ntsib ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj ntawd nws zoo nkauj heev. Ceeb Foob pom nws kiag xwb Ceeb Foob twb qaug hlub rau nws tag nrho lawm. Ceeb Foob ua zoo ntsia sab xis tuaj los ntxim hlub, ntsia sab laug tuaj los zoo nkauj. Lub sij hawm ntawd Ceeb Foob nws tseem nqa nws rab qeej nrog nws, nws thiaj xav hais tias ntshe yuav mus tsev, tab sis nws ib nplooj siab pheej cheem nws cia. Tus hluas nkauj no nws zoo nkauj heev dhau lawm, yog li Ceeb Foob thiaj tau mus noog nws hais tias, Leej muam, nej nyob ntawm qab tshav nyab hoom no los? Ua cas kuv tsis tau paub koj dua li thiab tsis tau pom koj dua li? Puas yog hais tias nej yog Hmoob los tshiab los yog li cas tiag? Es koj lub npe ho hu li cas thiab? Paub koj kawg, tab sis koj tsis paub kuv. Kuv paub hais tias koj yog Ceeb Foob. Kuv twb pom koj ntev los lawm os, tab sis koj tsis paub kuv xwb. Kuv lub npe hu tias Paj Ncaim Toj. Kuv ces yeej pom koj taug kev ntawm no mus mus los los thaum kuv tseem me me los. Ua cas koj niam hais cuag li koj twb paub kuv los ntev ua luaj li lawm na, Paj Ncaim Toj? Kuv paub koj ntev heev los li los. Txhua txhua hnub txhua hmo koj ua dab tsi los kuv yeej paub tag. Hnub no koj mus tshuab qeej los cas tsis pom koj cov muj, koj ib leeg los tsev xwb los? Los, kuv cov phooj ywg lawv twb mus tsev tag puag thaum ntxov lawm os. Es Paj Ncaim Toj, nej lub tsev nyob qhov twg tiag na, koj puas kam qhia kuv thiab os? Ceeb Foob, kuv lub tsev nyob rau sab nram qab tshav nyab hoom Looj Ceeb mus rau nrad lawm os. Koj yuav nrhiav tsis pom kuv lub tsev yog kuv tsis coj koj mus, tab sis mas koj tsis paub kuv, kuv thiaj li paub koj xwb os. Zoo siab uas kuv tau nrog koj txuas lus, Ceeb Foob. Ua, yog li ko es tag kis kuv puas tau ntsib koj lawm os? Koj tsis ntsib kuv, vim hais tias lub sij hawm thaum kaj ntug kuv niam thiab kuv txiv peb tsis xyeej li. Yog koj xav ntsib kuv ces tsuas yog lub sij hawm thaum tsaus ntuj, lub ntuj sib faib sia koj thiaj li yuav ntsib kuv xwb. Paj Ncaim Toj hais li ntawd tag, ua rau Ceeb Foob xav tsis thoob li. Ceeb Foob ib nyuag nyob hauv xav rov qab tig ntsia Paj Ncaim Toj xwb, ua cas twb tsis pom Paj Ncaim Toj lawm. Txij li hnub ntawd los Ceeb Foob cia li muab Paj Ncaim Toj lub ntsej muag coj los nco coj los xav, xav txog Paj Ncaim Toj tej lus, xav txog Paj Ncaim Toj lub ntsej muag, ua rau Ceeb Foob tsis tuaj txog ib tug dab ntub li. Ceeb Foob tsuas yog xav hais tias yuav ua li cas thiaj tau ntsib Paj Ncaim Toj. Yog li ntawd txhua txhua tag kis uas Ceeb Foob mus tab laj, Ceeb Foob yeej mus nrhiav Paj Ncaim Toj thoob zej thoob zos, los yeej tsis muaj ib tug twg lub ntsej muag yuav xws li Paj Ncaim Toj los yog hais tias yog Paj Ncaim Toj li. Tau li plaub tsib hnub tom qab ntawd, Ceeb Foob rov qab tuaj ua si nyob rau nram qab tshav nyab hoom Looj Ceeb dua thaum lub caij tsaus ntuj. Ceeb Foob thiaj li pom Paj Ncaim Toj nrog Paj Ncaim Toj ib co phooj ywg coob coob. Lub sij hawm ntawd twb lig heev lawm, lub ntiaj teb ntsiag moo to. Ceeb Foob hais rau Paj Ncaim Toj hais tias, Ntuj, Paj Ncaim Toj, cas kuv niam nrhiav koj thoob plaws hauv lub nroog Looj Ceeb los yeej tsis muaj ib tug twg uas yuav thooj li koj li. Ua li es koj lub tsev nyob rau qhov twg tiag? Koj puas paub tias thawj hmo uas wb sib ntsib ntawd, zoo li koj nyiag tau kuv ib nplooj siab lawm na Paj Ncaim Toj. Yog koj tsis xyeej no, thov qhia koj lub tsev rau kuv thiaj puas tau Paj Ncaim Toj. Ntuj Ceeb Foob, koj tsis paub kuv xwb, kuv ces yeej paub koj los ntev niaj ntev xyoo los suav tsis txheeb li los. Yog koj xav pom kuv lub tsev no los kuv mam li coj koj mus, ces koj yeej pom xwb. Ua, Paj Ncaim Toj, ua cas kuv tsis paub tias ho muaj ib co Hmoob los nyob nram qab tshav nyab hoom nram no thiab? Nej twb los nyob ntev lawm los thaum twg los lawm na? Ceeb Foob, peb twb nyob ntawm no los ntev heev los. Kuv niam thiab kuv txiv peb twb nyob ntawm no los ntev heev li lawm. Peb yeej ib txwm nyob ntawm no los ntev, tab sis nej tsis paub peb xwb vim nej tuaj tsis txog ne. Lub sij hawm dhau mus lawm zuj zus, nkawd txoj kev hlub pib tau zoo yam li lub hlis cij thoob plaws lub ntiaj teb. Txoj kev hlub ob tug muab tham zoo cim rau nruab siab. Lub sij hawm dhau mus lawm zuj zus, Nais Phoo Vaj Pov thiaj muab lub tshav nyab hoom Looj Ceeb ntawm no kho dua tshiab. Vim tias Nais Phoo xav kho kom lub tshav nyab hoom ntawm no loj tshaj qhov qub tuaj, Nais Phoo lawv thiaj li tau tso cov tsheb cav kaus av tuaj kaus qab tshav nyab hoom, muab tej nroj tsuag luag kom tag, yuav kho dua tshav nyab hoom kom loj thiab dav tshaj qhov qub. Hmo ntawd tsaus ntuj, Ceeb Foob tuaj nrog Paj Ncaim Toj tham. Ceeb Foob tuaj txog, Ceeb Foob thiaj li tau hais rau Paj Ncaim Toj hais tias, Ua cas tsis pom niam thiab txiv thiab cov dab laug lawv lawm na? Ceeb Foob, tsis paub hais tias ua li cas lub teb chaws yuav mus kub ntxhov ua luaj. Tam sim no ces muaj ib co vaub kib loj loj, lub cev tawv tawv, tawv cuag pob zeb xwb. Kuv niam peb mus nrog nws sib ntaus sib tua, nws muab kuv tsev neeg tua tuag tag lawm peb roob peb hav, ua rau sawv daws los npab los ceg, tus raug mob li cas los muaj tag. Peb sawv daws twb sib sib zog tom nws tes tom nws taw, los nws quaj qw quaj qw, ua rau peb tej vaj tse puas tag. Kuv txiv hais rau kuv tias ntshe peb yuav tau tsiv teb tsaws chaw no. Kuv ntshai tsam wb txoj kev hlub, kuv tau ncaim koj, koj tau ncaim kuv, es wb yuav ua li cas os Ceeb Foob? Ab, kuv me Paj Ncaim Toj, koj hais dab tsi li ko? Cas kuv tsis nkag siab li? Zoo nkaus li twb tsis muaj tsov rog nyob rau qhov twg ne. Tam sim no teb chaws nyob tiaj tus, sawv daws twb nyob tau kaj siab lug, cas koj hais cuag li muaj tsov rog loj npaum li ko? Cas koj yuav hais tau txaus ntshai ua luaj li na? Ceeb Foob, tsov rog loj ces koj tsis paub os. Yog muaj ib hnub twg kuv qhia koj hais tias kuv yog leej twg, es koj puas tseem hlub kuv lawm Ceeb Foob? Ntuj yau kuv me Paj Ncaim Toj, ua cas koj lub ntsej muag es quaj tau txaus hlub ua luaj? Cas kuv nyuam qhuav hais li ntawd xwb, cas tu koj siab ua luaj? Txawm lub teb chaws yuav kub ntxhov npaum li cas los, xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj, kuv yuav mus hais kuv niam thiab kuv txiv, kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob ua ke ua kuv poj niam, es koj tsis txhob quaj os. Tos kuv nug koj li los, vim twb tsis muaj leej twg sib ntaus sib tua ua tsov ua rog nyob rau qhov twg, es kuv thiaj li nug koj li xwb os. Hmo ntawd tag kis, Ceeb Foob thiaj hais rau nws niam nws txiv hais tias, Niam thiab txiv, kuv hais rau neb paub hais tias ntshe kuv yuav yuav poj niam, vim kuv twb tham kuv tus hluas nkauj los ntev lawm. Me tub Ceeb Foob, koj nim mus tham tau tus hluas nkauj twg na? Koj niaj hmo niaj hmo lawm es twb tsis pom koj nrog ib tug hluas nkauj twg li ne. Koj tham tau leej twg tus ntxhais nawb? Kuv tus hluas nkauj lub npe hu hais tias Paj Ncaim Toj. Nws yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj thiab yog ib tug ntxhais uas tij lim heev. Wb sib hlub heev thiab kuv xav hais tias kuv yuav yuav kom tau nws los ua kuv tus poj niam. Me tub, es koj tus hluas nkauj ko lub tsev nyob rau qhov twg thiab nws niam nws txiv lub npe hu li cas os? Kuv tsis tau nug nws niam nws txiv lub npe, tab sis mas lawv lub tsev nyob rau nram qab tshav nyob hoom Looj Ceeb. Nag hmo kuv mus nrog kuv tus hluas nkauj tham, nws tu siab heev thiab quaj heev, vim nws ntshai tsam wb tsis sib tau, thiab tsis tag li ntawd nws tseem hais tau ib co lus txawv txawv rau kuv. Kuv xav hais tias ntshe kuv yuav yuav nws kom sai li sai tau. Hais lus txawv li cas mas? Nws hais rau kuv hais tias lawv sib ntaus sib tua, muaj tsov rog loj heev, ua rau lawv cov laj mej pej xeem teb chaws tuag mus lawm peb roob peb hav, ntshe lawv yuav nyob tsis tau es lawv yuav tau tsiv teb tsiv chaw no. Ub me tub, twb tsis muaj tsov rog nyob qhov twg, tsuas yog nais phoo Vaj Pov coj tsheb tuaj kho tshav nyob hoom xwb. Ua cas koj tus hluas nkauj yuav hais npaum li ko? Thiab nyob rau nram qab tshav nyob hoom twb tsis muaj lub tsev hais tias yog Hmoob nyob li ne. Nrad ces tsuas yog toj ntxas thiab nas dab ntxaug. Thaum tsaus ntuj ces tsuas hnov luag tej cav muaj nas dab ntxaug qhov muag leb plig ploog rau ub rau no xwb. Tsis yog koj tsis tsim txiaj, koj mus tham tau dab lawm los? Me tub, koj tus hluas nkauj ko, koj mus tham tau ntau xyoo lawm, tab sis txog caij peb caug twb tsis pom koj nrog nws ua ke kiag li ne. Ib ntsis koj tsis tsim txiaj, koj mus tham tau hluas nkauj dab lawm, thaum ntawd koj yuav ua li cas? Koj txiv, koj cia li muab saw nqeeb los khi koj tus me tub lub caj dab, wb cia li ua neeb quas kom tau xwb. Hnub dhau hnub, hmo dhau hmo, Paj Ncaim Toj niam thiab txiv lawv npaj tau nra thiab khoom tag lawm, lawv yuav tsiv teb tsiv chaw, vim hais tias lub teb chaws kub ntxhov, lawv yuav nyob tsis tau ntxiv lawm. Paj Ncaim Toj thiaj hais rau Paj Ncaim Toj niam hais tias, Kuv niam, kuv tus hluas nraug twb tsis tuaj saib kuv es, kuv yuav ua cas mus? Yog neb kam no ces cia kuv mus pem Ceeb Foob tsev, cia kuv mus saib Ceeb Foob ib muag kuv niam. Me Paj Ncaim Toj, peb yuav nyob tsis tau. Koj tsis pom hais tias koj neej koj nus lawv tuag lawm pes tsawg leej, vim hais tias tib neeg siab phem heev li os. Peb yuav khiav mus nyob kom deb deb. Tej zaum tub Ceeb Foob tsis hlub koj tiag, nws thiaj li tsis tuaj. Koj tsis txhob mus os. Paj Ncaim Toj hais nws niam npaum li cas los nws niam yeej tsis pub nws mus ntsib Ceeb Foob li. Yog li Paj Ncaim Toj thiaj tau hais nws ob tug ntxhais txib kom pab mus xauj seb Ceeb Foob ua dab tsi lawm, ua cas Ceeb Foob tsis tuaj cuag Paj Ncaim Toj li. Thaum nkawd mus txog, nkawd ntsia tsis pom thiab nrhiav tsis pom Ceeb Foob lawm, vim hais tias Ceeb Foob niam thiab txiv twb muab Ceeb Foob ntaus cim thiab lawv twb caiv lawm. Tab sis nkawd hnov Ceeb Foob niam thiab txiv sib tham hais tias, Ub, koj niam, cas wb muab me tub Ceeb Foob ntaus cim tas, cas nws yuav yuag thiab nws tsis qab los noj mov luaj li? Koj txiv, kuv muaj ib tug me tub xwb, wb ua li no los wb pab nws txoj sia xwb. Muaj ib tug tub xwb los cas tseem tsis tsim txiaj, tseem mus tham tau cov dab ntxaug lawm thiab. Ntshe wb yuav tau mus hais niam hlob Nchaiv tuaj ua neeb quas.